Республикӑри чылай ялта пурӑнакансен район центрӗсене, больницӑна, аптекӑна е лавккана мӗнле ҫитсе килесси пирки пуҫ ватма тивет. Пассажирсене турттаракансем ҫула тухма килӗшмеҫҫӗ. Ҫавна май халӑх обществӑлла транспортсӑр юлнӑ. Тӗрӗслӗх шыраса Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗнӗ Выҫлисем хӑйсен нуши пирки социаллӑ тытӑмра пӗлтернӗ. Ҫивӗч ыйту тавра уҫҫӑн калаҫсан тин ӑна татса пама пулать теҫҫӗ вӗсем. Транспорт йывӑрлӑхне сирес шанӑҫ пур-и, Ирина Николаева тӗпчерӗ. Ӑҫта та пулин кайса килесси чӗр нуша, пытармаҫҫӗ чун ыратӑвне ҫӗнӗ выҫлисем. Машин ҫуккисем уйрӑмах шар кураҫҫӗ. Икҫӗр ҫын пурӑнакан яла автобуссем ҫӳреме чарӑннӑ. Унччен кунне пилӗкшер рейс пулнине астӑвать ял-йыш. Халӗ ҫамрӑксем те, аслисем те кирлӗ ҫӗре мӗнле май килет ҫапла ҫитеҫҫӗ. Е ҫынсенчен ыйтмалла, тухатра тухмасра эсир паян ҫул ҫине тесе. Е такси чӗнсе илмелле. Таксисем Йӗпреҫе пирӗн хӗр 400 тенкӗ тӑраҫҫӗ, Канаша 500, 600-сем тытаҫҫӗ. Ытларах та пулма пултарать каҫхи вӑхӑтра. Хам эп семинарсене тухап, ӗҫпе те ҫӳретӗп. Питӗ кансӗр. Ҫул ҫине тухас пулсан та, кайран тата Йӗпреҫе каймалла пулсан, сивӗ ҫанталӑкра, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра питӗ кансӗр, шӑнса тӑмалла пулать. Больницана кайса килме те пирӗн Канаша 1600 тенкӗ калламалла ҫӳрес пулать. Таксипе ҫӳретпӗр. Ҫур пенси пулман. Виҫҫӗ кайса килтӗм, ман пенси пӗтрӗ. Больница тӑххӑрччен анализсем йышӑнать. Тӑххӑрччен все. А халӑх ӗлкӗреймест пирӗн. Ҫавӑнпа эп студентсем вӗт ҫӳреҫҫӗ нумай, вӗренекенсем ялтан пур. Канашра вӗренеҫ, килеймеҫҫӗ нимӗнпе те. Ҫавӑнпа эпир халӑхӑнне тивӗҫтермеллех пуль тесе шутлатпӑр. 1200 тӑрать такси Яндекспа пӑхсан, урӑх такси 560 рублей. Халь урӑххине кӗтетӗр? Халь урӑххине кӗтетпӗр. 1200 вӑл пысӑк сумма ял валли. Кашнинчех кама та пулсан ыйтмалла. Ял район центрӗнчен мӗн чухлӗ инҫерех вырнаҫнӑ, ҫавӑн чухлӗ кайса килме хӗнрех, тет халӑх. Ҫӗнӗ Выҫлинчен Йӗпреҫ поселокне ҫитме 20 ҫухрӑм ытларах. Канаша 30. Аслӑ ҫул патне те ҫуран утса тухаймастӑн. Таксистсен хӑйсен тариф. Пӗр ҫухрӑмшӑн 16 тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Чӗнтернӗ машинӑна та кил умӗнче мар, сехете яхӑн ял пуҫламӑшӗнчи чарӑнура кӗтсе тӑма тивет. Ҫӗнӗ Выҫлине автобуссем ҫуркуннеренпе кӗме чарӑннӑ. Тӗрӗссипе, Йӗпреҫрен районти нихӑш яла та обществӑлла транспорт ҫӳремест. Темиҫе ҫул каялла патшалӑх предприятийӗ салансан пассажирсене уйрӑм ҫынсем турттарма пуҫланӑ. Анчах вӗсем тупӑш илес вырӑнне тӑкак тӳснӗрен ӗҫе чарса лартнӑ, ӑнлантараҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Кун пек лару-тӑру вӑл пӗтӗм районӗпех пирӗн. Перевозкӑсемпе ӗнтӗ Ениковпа Федоров ӗҫленӗ пирӗн малтан. Вара автобуссем килсе каяҫҫӗ юлашки вӑхӑтра вот вӗсем каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ ялти ҫынсем ну, машинсемпе ӗнтӗ лара-лара тухса кайнипе пассажирсем сахалланнипе вӗсене невыгодно тесе вӗсем ҫем пек ӑнлантараҫҫӗ. Юлашкинчен килти машина хӑйӗнпе кӑна киле пуҫларӗ, эпир вырнаҫаймастпӑр унта. Вара тӑрса юлатпӑр. Вӑл вообще частный мӗнӗпе кӑна. Шигулипе легковойпа кӑна киле пуҫларӗ. Автобус ҫӳремест. Ни Канаша ҫӳремест автобус, рейс автобуссем, ни Канаша, ни Йӗпреҫе ҫӳремеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн Выҫли халӑхӗсем те, кунта кӳршӗри ялти ҫынсем те питӗ кансӗр. Вот хурамалсем унта примерно калап 700-800 кил. Ишекре 150 килсем, Чӑршкассинче примерно 250-300 килсем, пирӗн ялта 200 килсем. Вот ҫак ҫынсем питӗ нушаллӑ пурӑнатпӑр. Автобуса та шанмалли ҫук, ҫавӑнпа ҫынсем мӗнле май килет, мӗнпе ларса кайма май килет, ҫавӑнпа ларса кайма тӑрӑшаҫҫӗ. Ну, йӗркеллӗ ҫӳремест-ха та. Кунне икӗ раз килсе кайччӗ. Ирхине 9 сехетре килсе илетчӗ те кайран кӑнтӑрла иртсе ик сехетсенелле тепре килсе кайччӗ, леҫетчӗ ӗнтӗ. Вӑл ҫулсем япӑх терӗ, ҫыннисем те ӗнтӗ питех ҫӳремерӗҫ уже. Пӗрре килет, пӗрре килмест. Ҫынни-ха мӗнле шанса тухать вӑл. Килмесен те пултарать автобус, ҫӗмӗрӗлсе ларма та пултарать. Ҫавӑнпа та ҫыннисем машинсемпе ларса кайкаларӗҫ. Мост тӑвакансем, ну, ҫул тӑвакансем, московскисем, ну, пӑртак час та юсама та пулать пулин те, таксисем малтан Йӗпреҫне 400 тенкӗччӗ. А халь 700 сакӑр ҫӗр. Ҫулла ҫӗмӗрсе пӗтернӗ. Все. Ялсене автобуссем ҫӳреме чарӑннине чӑн та ҫулсем япӑх пулнипе те сӑлтавлаҫҫӗ яваплӑ чиновниксем. Хӑш-пӗр тӗлте асфальт унчченех ҫийӗнсе пӗтнӗ. Ҫӗнӗ Выҫлине илсе ҫитерекеннине вара тӳлевлӗ автомагистраль тӑвакансем ватаҫҫӗ. Вӑхӑт-вӑхӑт саплани те пулӑшмасть. Кунта килекен автобуссем ҫӗмӗрӗлсе кайни тӑтӑшах пулнине ҫирӗплетет ял халӑхӗ. Хӑйсен нушине район администрацине те, транспорт министерствине те пӗлтернӗ ҫӗнӗ Выҫлисем. Социаллӑ тытӑмра та кун пирки хыпарланӑ. Икҫӗре яхӑн ҫын алӑ пуснӑ ҫырӑва вырнаҫтарнӑ. Кӳршӗ ялсем те хутшӑнатчӗҫ пулӗ, анчах унта ҫитсе килме автобус ҫук. Пассажирсене турттаракан сферӑна йӗркене кӗртес тӗллевпе транспорт министерстви усламҫӑсен тӑкакӗсене саплаштарма палӑртать. Халӑх нумайтарах маршрутсене, социально значимый маршрутсене ҫавна регулюр тариф тусан вара тухма пулать ҫак ситуацирен. Анчах транспорт ыйтӑвне татса парасси вӑраха кайма пултарать, теҫҫӗ пуҫлӑхсем. Автобуссем ҫӳреме чарӑнни ҫынсене ялтан куҫса кайма хистет. Унта ытла та нушаллӑ пурнӑҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров, Надежда Александрова, Вадим Владимиров.